Snăn mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing tơlơi anai kơmơi kiăng ră ruai, hrơi anai lĕ brơi anih ƀing pul Yuan Hà Nội. Yua dah ñu ƀuh lu amăng trang mạng xã hội hrơi anai lĕ arăng pơdah kơ tơlơi ƀuh tơlơi soh kơ ñu abih bang bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn tơlơi anai ñu pơkơdơ̆ng kơ lĕ arăng, ñu lĕ arăng lợi dụng ñu yua tôn giáo với nhân quyền yơh, blah tơ ñu. Samơ̆ ta ƀuh abih bang bruă ñu pơkơdơ̆ng kơ lĕ hăng arăng thông tin thế giới anai hiư̆m pă. Găl mơ̆ mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai yơh ta ƀuh abih bang ƀu hmâo tơlơi găl sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua tơ anŭn anai tơlơi phiăn tơ ñu ñu lĕ kơdrêč 18. Rơngai tơlơi đaŏ ƀu hmâo pô hlơi tŭ juă ôh anai ñu lĕ. Pơ arăng ngă kiaŏ tui tơlơi phiăn anŭn. Arăng ƀu hmâo ngă rơgao tơlơi phiăn ôh, arăng ngă kiaŏ tơlơi phiăn ñu ƀuăn krong laih. Ñu yap amăng hiến pháp ñu lĕ. Hmâo laih. Tự do nhân quyền hmâo laih, tự do tôn giáo hmâo laih ñu lĕ. Tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật anai ñu lĕ. Yua anŭn phrâo hrơi anai, anai lĕ phrâo lơ 4 tơm brơi. Blan 11 thŭn 2022. Lăm sa tuh pŏk arăng, lăm sa blan rơ̆p ĭt blan anai lĕ, pă tih anih tòa án tối cao Liên Quốc mă bruă tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu brơi anai pŏk lĕ hră tơ ñu lĕ ñu lĕ abih bang bruă, anŭn arăng ƀu hmâo mă bruă hăng tơlơi gêh găl ôh, jing mơi pô phŭn wai lăng kơ ană ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai brơi ih thâo klă mĕt wa. Arăng hmư̆ ñu hă ƀu dơ̆ng hmư̆ ană ƀuôn sang. Yua anŭn brơi ih ƀuh klă. Sĭt nik. Arăng hmư̆, arăng ƀu hmư̆ mơnuih čô, arăng hmư̆ mơnuih lu, arăng hmư̆. Arăng hmư̆ ană ƀuôn sang, arăng hmư̆ hmâo khua ôh. Yua dah khua tơlơi abih bang, tui hăng tơlơi phiăn ñu mơ̆ lĕ. Ñu lĕ, chính quyền vì dân, anai ñu lĕ. Ƀu djơ̆ yua chính quyền ôh. Anai yơh. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát ñu lĕ. Samơ̆ anai lĕ abih bang bruă tơlơi dân kiểm tra ƀu hmâo, dân kơ giám sát ƀu hmâo ôh. Lĕ ñu quốc tế hmư̆ mơ̆ ñu. Quốc tế hmư̆ ñu. Yua anŭn tơlơi anai đơn ñu gửi anai lĕ lăm lơ 4 tơm brơi. Anai lơ 5. Arăng mơ̆n ai ñu kiaŏ tơ ƀuh arăng xét xử arăng lăng kŏ kô. Yua ră anai arăng ƀu djơ̆ ană ƀuôn sang wơ̆t kơ mơi pô. Lu thông tin báo chí thế giới anai arăng brơi lĕ. Ƀu djơ̆ brơi sa anăn, ƀôdah sa hiăp. Hmâo rup. Laih dơ̆ng anăn, xã, huyện, tỉnh. Lĕ anăn ñu kơt, kơčơk kơt ñu ƀôdah công an hă, ƀôdah tơlơi đại tá hă, đại úy hă. Tơlơi arăng mă arăng hmâo abih. Grad ñu, tem ñu, arăng hmâo. Yua anŭn ñu lĕ anai, ñu pơdah pơkăt lĕ, tơlơi arăng anai ñu yua anŭn, thông tin ñu yua anŭn, báo An ninh Nhân dân ñu yua. Brơi gửi đơn tòa án Liên Hợp Quốc. Anŭn ñu lĕ anai, nhân quyền trên lĩnh vực tôn giáo nhìn từ góc độ pháp luật quốc tế và Việt Nam. Anŭn ñu lĕ. Thời gian qua, một số tổ chức và cá nhân luôn tìm cách như sử dụng vấn đề tôn giáo để chống phá Việt Nam, dân chủ, nhân quyền, luận điệu mà họ đưa ra là vu cáo Việt Nam đàn áp tôn giáo, vi phạm nhân quyền tôn giáo của người dân. Ñu yua, ñu ƀuh. Abih bang bruă ñu lĕ, arăng ngă kơ soh tơ ñu đôč, ñu ngă hiam nanao ñu lĕ. Ai ñu anai arăng tơƀơ̆ng ñu tơ mơ̆. Ră anai rơnŭk anai arăng ƀơ̆ng kơ ñu tơ mơ̆. Đưm đưm mă 2001, 2002 arăng tơtui kơ ñu. Arăng tui yua dah arăng tui kéo thời gian ñu. Arăng brơi ñu ăn năn. Hơi kai, Yuan biă. Samơ̆ tui ră anai hiư̆m pă. Arăng tŭ mơ̆ng anŭn, mơ̆ng anai ñu. Arăng ƀu hmâo tŭ tơkơn ngă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Hmâo mơ̆ng arăng či mă bruă mơkăn dơ̆ng. Ƀu djơ̆ riêng kơ čar Việt Nam arăng mă bruă, Trung Quốc hơnai arăng kiăng mă bruă mơ̆n. Laih dơ̆ng Afghanistan arăng kiăng mă bruă mơ̆n. Myanmar arăng kiăng mă bruă mơ̆n. Hiư̆m arăng dŏ pơčông kơ ñu dih. Yua anŭn yơh đe abih bang bruă kơ mơi răk anai lĕ ñu lĕ arăng soh ngă sat ñu. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Ñu lĕ đòi tách ñu yua tôn giáo khỏi sự quản lý của nhà nước, yêu cầu chính quyền ñu yua không kiểm soát. Ñu lĕ arăng kiăng tách tôn giáo tơ ñu. Pơ ñu lĕ tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật, tự do lĕ ñu lĕ. Hiư̆m pă, kiăng tŭ thông qua tơ ñu, kiăng arăng kiăng tách mơ̆ ñu hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ ñu liên quan mơ̆, tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ, chính quyền là chính quyền. Anai yơh. Anŭn ñu lĕ abih bang ñu yua anai, ñu yua kết hợp giữa quyền và quyền nghĩa vụ, quyền tôn giáo và quyền nhân dân và quyền chính quyền. Hiư̆m pă ta ƀuh anai. Anŭn ta thâo klă yơh Việt Nam chủ trì cuộc họp đặc biệt của Ủy ban Liên hiệp châu Âu ASEAN về nhân quyền, tiếp tục nỗ lực chủ động trong các cuộc đối thoại, hợp tác quốc tế và nhân quyền. Thời gian qua, một tổ chức và cá nhân luôn tìm cách để sử dụng vấn đề tôn giáo, ñu tơlơi arăng nanao. Họ nêu ra các vấn đề rằng nhiều văn bản pháp luật Việt Nam về tôn giáo, dân tộc không được thờ phượng trong địa phương. Ih ƀuh yơh, arăng lĕ kơ ñu pĭ păng prăk ƀu brơi ñu lĕ ƀu brơi ană ƀôn sang tui hăng ñu dah lĕ. Tui tăm brơi tăm tih ih lăng kah ƀôn Dak Lak tih. Tơlơi đaŏ ñu lĕ tự do tôn giáo, hiư̆m sang tôn giáo anŭn lĕ krŏk tai tŭ ơi yơh. Pơ lĕ tự do tui hloi ană ƀôn sang, ƀôn sang ta kơkuh pơčư̆ tŭ nao kơmpŭ pă hma tŭ, kơmpŭ pă sang tih rŭ pơ anai tŭ. Anŭn mơ̆ng yơh tự do. Pơ tự do ñu mă lĕ. Pơ kiăng nao pơ sang jơnum ñu, ñu tự do ñu lĕ. Anŭn ñu mơ̆n pơ anŭn. Kiăng anai tuh prăk ñu pơ anŭn. Ƀu yơh. Yua anŭn ñu lĕ anai. Đồng thời họ còn cho rằng Việt Nam để ra chính sách pháp luật nhưng không thực hiện trong các báo cáo về tự do tôn giáo quốc tế hàng năm do Cục Dân Nhân quyền và loại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Ngoại giao Mỹ công bố điều trần yêu cầu Việt Nam thực hiện các bộ luật nhân quyền và tôn giáo Việt Nam trước khi quá muộn. Anŭn anai sơkơi anŭn, Human Rights anŭn pơtơ̆ng mă sơkơi mă pơkŭmpio, pơtơ̆ng brơi bruă kơ sem lăng kơ bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng kơñăm Việt Nam kiăng kra mă bruă hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng tơlơi đaŏ. Yua anŭn anai pĭ păng tơlơi anai sơkơi pơkŭmpio anŭn lĕ, ñu lĕ pĭ păng bruă mơi mă bruă, ƀu djơ̆ riêng kơ Việt Nam ôh, brơi toàn cầu, brơi thực hiện kơ bộ luật quyền con người anai. Mrô sa, anai tôn giáo. Pơdah tơlơi hơdip ană mơnuih ta lĕ ƀu hmâo ôh tơlơi quyền kơ tŭ yua. Hơdip anai tŭ kơ quyền arăng soh. Anai ñu hmâo tơlơi hơdip mơ̆. Yua anŭn tơlơi pĭ păng mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang kơmơi kiăng rŏ win lĕ kiăng ƀing ta tui duah, tui sem. Ƀing ih khŏm thâo hrăm lu hăng tơlơi phiăn kơ ñu. Anŭn anai kâo kiăng răk ƀiă kơ tơlơi phiăn tơ ñu lĕ, ih ƀuh. Hiến pháp ñu. Hiến pháp Việt Nam 2013. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi kiăng răk brơi tơlơi ih ƀuh anai yua hiến pháp ñu anai quyền tự do, quyền con người, anai quyền về tự do tôn giáo. Brơi ih ƀuh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Lời nói đầu akŏ ñu hŏ. Anai là akŏ lĕ anai. Črăn sa anai. Nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam ñu yơh là một nước độc lập. Có chủ quyền thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ, bao gồm đất liền, hải đảo, vùng biển và vùng trời. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ djơ̆ pĭ păng, pĭ păng hăng tơlơi ví dụ ñu kơdơ̆ng hăng lŏn čar Trung Quốc, ƀôdah lŏn čar Campuchia, ƀôdah hăng Lào. Ñu mơ̆ tưm. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Črăn rơma anai tơ ih. Nước Cộng hòa mơ̆ xã hội chủ nghĩa Việt Nam là quốc gia thống nhất của các dân tộc cùng sinh sống trên đất nước Việt Nam. Ñu thống nhất pĭ păng tŭ ư hăng tơlơi hơdip rĭm kơnung djuai mơnuih anai yơh. Các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng và giúp nhau cùng phát triển. Anai yơh, nghiêm cấm mọi hành vi kỳ thị, chia rẽ dân tộc. Anai ƀuh ayŏng adơi mĕt wa. Črăn, điều 5 anai ih ƀuh yơh. Črăn klâo. Liền črăn dua. Čăm pă ñu lĕ, ñu ƀu brơi ta kah phung, laih dơ̆ng hăng tơlơi pơhil druă mơneč druă ôh. Hiư̆m ta ñu hơnai, ta hă kỳ thị ñu, ñu kỳ thị ta. Ñu yơh pơkah phung ta mĕt wa. Anŭn brơi ih thâo. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai ih ƀuh anai, kâo kiăng răk lĕ dơ̆ng. Các dân tộc bình đẳng, či ƀai bình đẳng. Hmâo mơnă črê bê dŏng, dŏng mơ̆ xã, dŏng huyện, dŏng tỉnh. Yuan soh dŏng mơ̆ yơh. Thâo hmâo črê ta ôh. Črê ta ƀiă đôč. Bình đẳng, či ƀai. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng tui ta ñu lĕ anai. Đoàn kết, tôn trọng và giúp nhau cùng phát triển. Ih ƀuh, či ƀai ñu giúp nhau ih. Ñu brơi ih vay vốn mơ̆. Ñu ƀu brơi ih vay vốn, lŏn ih pô ñu ƀu brơi ih vay vốn ôh. Ñu lĕ mơnuih ƀôn sang ta lĕ tơdah vay vốn, ƀu thâo pơhiăp ƀơ̆ng. Ƀu thâo đĭ pơyar ôh. Yua anŭn ñu ƀu brơi ană plơi pla ta vay vốn. Kơnơ̆ng Yuan ñu đôč tui vay vốn, yua tui. Ih ƀuh yơh. Giúp nhau, či ƀai ñu giúp nhau. Anŭn lĕ nghiêm cấm mọi hành vi kỳ thị, hlơi kỳ thị, či ñu kỳ thị kơ ta. Mơ̆ng tơlơi hơdip grăp rĭm mông, chia rẽ dân tộc, či ñu pô chia rẽ mơ̆ yơh. Anŭn črăn dua anai ih lăng kơ abih bang ih mă điều anai yơh, dah ñu nao pơ sang ih, ƀôdah kơ̆t ñu pơhiăp. Ngôn ngữ quốc gia là tiếng Việt, các dân tộc có quyền dùng tiếng nói, chữ viết, giữ gìn bản sắc dân tộc, phát huy phong tục, tập quán, nhiều truyền thống và văn hóa tốt đẹp của mình. Kơ̆t phong tục tập quán ta ih ngă ñu brơi mơ̆ ñu ƀu brơi ôh. Hơnai kơnơ̆ng công trình UNESCO anai ñu tŭ lông brơi ană ƀôn sang ta anai. Ñu tơplư kơ ta anai. Ñu kiăng công trình UNESCO lĕ rĭm thun ta công trình ƀơi kơ Plơi Ku, ƀôdah kơ Dak Lak, ƀôdah kơ Kon Tum. Ñu mă anŭn yơh ñu pia nao quốc tế dih, ñu lĕ mơi anai truyền thống tập quán kơ mơi ană Jrai bê. Lĕ mơi lĕ jing tập quán anai kơ mơi. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai kơdih ñu čơtlưh kơ tơlơi arăng yơh mơ̆ng tơlơi phiăn truyền thông kơ ñu anai. Yua anŭn tơlơi tlâo anai yơh, ñu pă anai, nhà nước thực hiện chính sách phát triển toàn diện và tạo điều kiện nhiều để các dân tộc thiểu số phát huy nỗ lực cùng phát triển với đất nước. Ƀơi phát triển, ƀlŏr kơ phát triển ƀơi lŏn ala ñu sĭ abih laih, sĭ kơ Trung Quốc mơ̆n wa. Sĭ kyâo pơtâo, sĭ lŏn ala, sĭ kơ ană mơnuih ta, či ƀơi phát triển. Hơnai lu ayŏng adơi đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Mi, hơnai ƀuh. Yua anŭn tơlơi ayŏng adơi, abih bang mơi kiăng ih hăng pran hơjua tơlơi hrăm, tơlơi phiăn ñu lu, blah tơlơi phiăn kơ ñu lu mơ̆n. Anăm huĭ kơ ñu ôh, abih bang bruă ih hmâo tơlơi dưi, ih hmâo tơlơi thâo, hmâo huĭ kơ ñu ôh. Ƀu djơ̆ ta mlŭk mgu ană ƀôn sang ta. Ñu chia rẽ ta, ñu phá hoại ta. Hơnai ană ƀôn sang ta nao ngă hma ñu nao wai pơ hma mơ̆ ih kơmpŭ Ơi Adai ñu nao pơrsuh ih kơmpŭ Ơi Adai mơ̆. Ñu ƀu brơi ih đaŏ sa mơta pơ lŏn. Chính ñu chia rẽ đoàn kết, ñu phá hoại. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn hlâo abih mông laih kâo pap ñe abih bang mĭt wa ung plơi pla. Kâo hŏk mơak ƀing găp lăng asăp mơi blung blŭ lĕ ruă ruai Dega News, thâo ta ƀă anih ta ƀă blơi.